Quand j'étais enfant puis adolescent, j'ai passé des heures et des heures à tourner et retourner les faces du Rubik's Cube. Assis sur mon lit, dans la chambre du milieu de notre maison, je sens encore aujourd'hui la résistance du matelas sous mes fesses et les chaussettes dont je chaussais mes pieds pour ne pas qu'ils reposent sur la moquette dont je n'aimais pas le contact. Devant moi, la fenêtre ouverte laissait généreusement entrer le soleil du matin, inondant le sol d'un éclat doré, orange et chaud, et laissant pénétrer les sons familiers de la ruche familiale où 1000 activités s'entrelaçaient, les cliquetis de la cuisine et les odeurs de toute la nourriture qui se préparait là pour le plaisir de chacun. Je me souviens de l'écho délicat de ces moments suspendus entre rêve et réalité, entre solitude et murmures rassurants venus du cœur vibrant de notre univers. Je me souviens de l'immobilité de la chambre, du temps qui me semblait ne jamais avoir de fin, de cette solitude concentrée, de ce murmure intérieur et du bruit des rotations incessantes des faces colorées qui pivotaient sous mes doigts de chercheur d'or. Les couleurs s'assemblaient puis, parce que j'avais tenté la mise en place d'un dernier petit cube, s'éparpillaient, se mélangeaient de nouveau comme les pensées dans ma tête qui cherchaient un sens à tout cela, une harmonie cachée peut-être. Il y avait une étrange joie dans cette recherche sans grande méthode, un éternel recommencement qui devait correspondre à ma nature, se construire puis se perdre en espérant mieux se retrouver. C'était le temps de la danse infinie de l'ordre et du désordre où je cherchais un chemin dans la nuit, tâtonnant comme on cherche sa route au cœur d'une forêt profonde, espérant secrètement atteindre la clairière magique. J'attendais le coup de chance et je me demande aujourd'hui qu'en aurais-je fait si je l'avais eu alors. Je n'aurais plus jamais osé toucher à mon cube, j'aurais à jamais perdu mon jeu. Aujourd'hui, je sais que ce n'est pas une question de chance, mais simplement un chemin à suivre et que je connais, alors je peux, à mon gré, construire et déconstruire, tout en me sachant relié par un long chemin à un monde aujourd'hui disparu.